Enga' Kè Musleh Adnan ka'issa'. Biyasana kan ka'ènto, setiap taon Kè Musleh Adnan sè ngessè'è ca'èpon, èngghi. Kèng samangkèn beliau parappa'na kasongkanan, rajina parappa'na songkan, ngèrèng du'aaghi, ghâ-moghâ dhuli èpamangkè'â bukona tamba, dhuli èangka'a panyakèddhâ sareng Ghustè Allah, èparèngana kasehatan sè samporna, saèngghâ bisa aladhinin kaulâ ajunan polè. Dan kaulâ mèreng dhibi' ka'dinto dhâri tatangghâna beliau bâdâ asmana Ji Karim. Kè Musleh Adnan ka'dinto mokka' istighosah sè samangkèn possa' ka'issa', sè samangkèn aèbuwân ka'issa'. Beliau memulainya dari tahun 2002. Sè amèt dâ' Kè Suyuti nèka taon 2002. Beliau mator, "Abdhina terro mokka' istighosah." "Iyâ, Cong, poko' kowat bâ'na." Dimulai dari tahun 2002, waktu itu jemaahnya hanya lima orang. Terros kalèma, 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 abit sè kalèma lowang sèttong karna la ta' kowat. Karè kaempa, molaè taon 2002. Buru taon 2020, samarèna corona kassa', istighosah sè paleddu' bânnya' enga' mangkèn. Bârâmpa taon? 20 taon mau memulai nèka para rabu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi jama'ana wa iyyakum fi hadhis sahah, fi hadar rihabi, rihabi Rasulillah, ala maidati Habibillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad ibni Abdillahi sallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu min yaumina hada ila yaumil qiyamah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wabti'adahu, wa ba'du. Ulama'anal kurama wa masyayikhanal a'izza, ajunan sè molja sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, sadhâjâ guru-guru ngajhi, guru-guru molang, sadhâjâ pembina, pembina masjid, pembina, pembina langghâr otabânaèpon mosolla, pengasuh-pengasuh pondhuk-pondhuk pesantren, pengasuh-pengasuh lembaga pendidikan Islam, pembina-pembina majlis-majlis ta'lim sè hadir è kasempatan sore arè samangkèn sè dâ' ka sadhâjâna abdhina amolja'aghi, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Ali Hisham, S.Sos., mènangka pengasuh Pondhuk Pesantren Miftahul Faizin, Kecamatan Gelis, Kabupaten Pamekasan, tor jhughân sekaligus Ketua Takmir Masjid Nurus Sholihin. Ajunan sè molja Kiai Abdul Halim Rosyad, S.Pd.I., ajunan sè molja Kiai Sodik Makki, Lc., ajunan sè molja Al Ustadz Hendri Masduki, tor jhughân sadhâjâ para kiai, para masyayikh, para guru, para ustad sè nyo'ona sapora karna talèbât budhuna abdhina. Sehingga abdhina ta' bisa nyebbhut asma agung tor jhughâ asma samporna ajunan sèttong per sèttonga. Namong hal ka'dinto ta' ngorangè dâ' ka rasa hormat tor jhughâ ta'zim abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sè dâ' ka sadhâjâna abdhina amolja'aghi, bân ghâ-moghâ ka sadhâjâna jhughâ terros èparèngana tambâ'ân kamolja'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâ-moghâ sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, para ghuru, para ustad èparèngana lanjhâng omor, barokah omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga barokana karaddhuna beliau-beliau sadhâjâ, para masyayikh, para kèyaè, para ghuru, para ustad dâ' ka Allah. Barokana èlmona beliau-beliau sadhâjâ, barokana du'ana beliau-beliau sadhâjâ, para masyayikh, para kèyaè. Ghâ-moghâ sareng Allah èpaaghiliyâ dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir ka'dinto. Sehingga kalabân barokana para masyayikh, para ghuru, kaulâ ajunan jhughâ èparèngè tambâ'ân kamolja'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan èparèngè lancar manfaat sadhâjâ urusna abâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan èparèngè lanjhâng omor, barokah omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, otabâna èpon, ponapa? Kelurahan nèka ka'dinto. Desa. Oh, desa ponapa? Oh, Bapak Kepala Desa Galis atau yang mewakili, asarta sadhâjâ perangkat dhisaèpon. Ta' loppa jhughân sadhâjâ aparatur pemerintah yang tergabung dalam forum komunikasi pimpinan kecamatan. Ajunan sè molja Bapak Camat Galis Pamekasan atau yang mewakili, sadhâjâ pengurus Kementerian Agama Republik Indonesia Kecamatan Galis atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, tor sadhâjâ pengurus sè rabuèpon dhâri Puskesmas Galis Pamekasan atau yang mewakili, sè dâ' ka sadhâjâna abdhina amolja'aghi, ghâ-moghâ'â ka sadhâjâna jhughâ terros èparèngana tambâ'ân kamolja'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâ-moghâ'â ka sadhâjâna jhughân semoga senantiasa menjalin hubungan baik dengan para ulama. Sadhâjâ aparatur pemerintah Kecamatan Galis, semoga senantiasa bisa menjalin hubungan yang baik sareng para ulama, sareng para cendekia. Sabâb ponapa para rabu, bilamana pemerintah dengan ulama, dengan aghnia, mènabi sabellumma dhân kaulâ mator ada tiga unsur. Sèttong ulama, duwâ' umara, tello' aghnia. Ternyata bâdâ sèttong pamangghi polè, dhâbuna Kè Maimun Zubair, juga tidak kalah penting è dhâlem adhâddhiyâghi daerah ka'dinto daerah sè saè, alias daerah ka'dinto dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sabellum-sabellumma dhân kaulâ mator, kuncina bâdâ neng orèng katello, sèttong ulama, duwâ' umara, tello' aghnia. Lerres ènggi? Tes. Mènabi tello' ka'dinto sapamangghi, maka daerah ka'dinto bhâkal dhâddhi daerah sè saè. Ternyata korang sèttong. Ponapa polè sè sèttong, sè nomer empa', ènggi ka'dinto al-fuqara. Orèng fakir nèka juga tidak kalah penting è dhâlem adhâddhiyâghi daerah ka'dinto daerah sè saè. Lora, mènabi ulama ka'dinto bisa adhâddhiyâghi daerah maju, sopajâ masyarakat ka'dinto tidak terjadi disorientasi neng masyarakat. Onèng disorientasi, Pak? Sopajâ kaulâ ajunan ka'dinto ta' sala è dhâlem kaodi'ân ka'dinto menganggap parkara-parkara sè penting jhât lakar la penting ongghu, parkara sè ta' penting ka'dinto èangghep ta' penting. Sè èkoca' disorientasi ka'ènto hal sè ta' penting èangghep penting, hal sè penting justru èangghep ta' penting. La ka'dinto para rabu bisa mengarahkan terhadap semua itu, èngghi ka'dinto èlmona pamangghina para ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Sehingga Imam Busiri mator è dâlem Al-Qur'an, Islam ka'dinto para rabu sampai kapan pun tidak akan pernah hina. Islam ka'dinto sampai kapan pun ta' kèra èpamellas, ommat Islam ta' kèra èpaèna bân Allah. Salaghi'in napa? Salaghi'in para ulama sareng kaulâ ajunan èkaghâbây olona parembhâghân, èkaghâbây panyandhârna parembhâghân. Makfulatan abadan, para rabu, kita sebagai umat Islam tidak perlu khawatir sebagai umat Islam. Ta' parlo sa-sossa kaulâ ajunan sebagai umat Islam, karena umat Islam setiap saat dimintakan jaminan oleh Ghustè Kanjeng Nabi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga umat Islam ka'dinto para rabu sè ajâgâ Ghustè Allah. Islam nèka sè ajâgâ Ghustè Allah. Dhâbuna Imam Busiri, "Makfulatan abadan," Islam bhâkal èjâgâ salanjhângnga bân Allah, "bi khairi abin," kalabân sabhâghus-bhâghussa eppa', "wa khairi ba'lin," bân kalabân sabhâghus-bhâghussa lakè, "falam taitam," saèngghâ ommat Islam ta' kèra èpajâtèm salanjhângnga bân Allah, "walam tahimi," bân ta' kèra èparandhâ salanjhângnga bân Allah. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka kuncina para rabu, sopajâ kaulâ ajunan tidak mengalami disorientasi dalam kaodi'ân nèka. Sopajâ kaulâ ajunan pagghun lebbi mentingngaghi akhèrat daripada sè laèn. Dan kaulâ ta' matora dhunnya ka'dinto ta' penting, dhunnya ka'dinto mè-samè penting. Mangkana kaulâ ajunan mon adu'a, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Dhâddhi dhunnya ka'dinto mè-samè penting para rabu, bânnè ghun akhèrat malolo sè penting. Akhèrat penting, dhunnya jhughân penting. Hanya saja mènabi kaulâ ajunan ka'dinto lebbi mentingngaghi kaodi'ân dhunnya ètèmbhâng kaodi'ân akhèrat, maka ka'dinto kaulâ ajunan mengalami kesalahan è dâlem pamangghi. Sabâb ponapa? Lerres dhâbuna Ghustè Allah para rabu. Lerres dhâbuna Ghustè Allah bahwa sadhâjâ kenikmatan-kenikmatan sè bâdâ neng è dhunnya ka'dinto sifatnya hanya menipu. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sadhâjâ kenikmatan sè bâdâ neng è dhunnya nèka menipu, ma' ta' èkoca'a menipu para rabu. Apapun jenis kenikmatan yang ada di dunia ini, sè nyaman ghun nyaman dâ'-adâ'ân. Panjhennengngan adhâ'âr, marèna dhing abhuka adhâ'âr, saè ghun saè dâ'-adâ'ân. Ollè saompa'an saè, du ompa'an saè, tello' ompa'an saè, pa' ompa'an, lèma' ompa'an, nem ompa'an, pètto', bâllu', sanga', 10, 11, 12, bâ' pagghunna saè? Pagghun. Dhâddhi, kenikmatan yang ada di dunia ka'dinto bâdâ limitta para rabu, bâdâ angghâna. Kapan pon dâpa' ka angghâna, panjhennengngan adhâ'âr tè. Mungkin satu teggu', dua teggu', tiga teggu', empat teggu', sagellas ghi' saè, du gellas, tello gellas, mon sampè' 50 gellas. Bânnè ghun kembung, leddhu' para rabu. Bahkan dikatakan bâdâ kenikmatan neng è dhunnya nèka sè aropa'aghi qit'atun min ni'amil jannah, potongan dari kenikmatan sowarghâ, nikmatta apolong bân kalowarga sè andi', mon sè ghi' ta' andi' tèghâl. Èngghi sè nyaman ghun ghi' dâ'-adâ'ân kassa', jherrit kassa' sè nyaman. Kèng mon sampè' du kalè, bâ' pagghunna nyaman. Tello kalè, pa' kalè, lèma kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Inilah kenikmatan-kenikmatan duniawi, tidak dengan kenikmatan-kenikmatan ukhrawi. Bhunten mènabi akhèrat, para rabu. Èriwayataghi ghu'-lagghu' orèng neng è sowarghâ ka'dinto, Apolong lakè binè para rabu è dhâlem saarè samalem ta' korang dhâri 100 kalè. È dhâlem saarè samalem apolong lakè binè ta' korang dhâri 100 kalè. Mon neng è dhunnya sampèyan ma' entara 100 kalè. Tello kalè bhâi la lompo, ta' ènggi? Abuh, ma' sè nyarèng sè kasokan, ma' sè seppo, rèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Panjhennengngan di surga kelak itu adhâ'âr nèka para rabu sobung, sobung carètana neng è sowarghâ nèka orèng bhuto qadil hajah, nyo'on sapora, bhuto ka WC, bhuto ka jeddhing, kaangghuy akemmè, kaangghuy buang air besar, tidak ada. Neng è dhunnya nèka kaulâ bân sampèyan adhâ'âr, lastarè adhâ'âr, ghi' posang nyarè WC. Di akhirat tidak ada. Panjhennengngan adhâ'âr sè partama saè, nomer dua sajân saè, nomer tello' sajân saè, empa' sajân saè. Kenikmatan yang pertama nèka tidak akan kalah nikmatnya dari dhâ'ârân sè nomer dua. Adhâ'âr ka 100 kalè panjhennengngan akan jauh lebih nikmat dari dhâ'ârân sè nomer 50. Nèka neng è sowarghâ, sajân kabudi sajân nikmat. Bhidhâ neng è dhunnya, sè nikmat ghun dâ'-adâ'ân nèka. Mangkana dhunnya nèka èkoca' mata'ul ghurur. Agar tidak terjadi disorientasi, neng è ka'anto parlona kaulâ ajunan dâ' ka para ulama. Sabâb mènabi kaulâ ajunan ampon ta' maolo parembhâghân dâ' ka para ulama, akan terjadi banyak pergeseran-pergeseran para rabu. Bhâkal agheser. Conto, samangkèn nèka Ramadan, kita sudah sampai pada akhir-akhir last minute nèka, akhir-akhir bulan Ramadan nèka. Neng è masyarakat samangkèn para rabu yang mestinya neng akhir-akhir bulan Ramadan nèka pusat kegiatan umat nèka terpusat di tempat-tempat kegiatan keagamaan. Mangkèn terjadi disorientasi. Sajân semma' ka bulan napa? Sajân semma' ka tellasan, bânnè masjid sè sajân rammè, tapè pasar sè sajân rammè. Mon ghi' dâ'-ngadâ' bulân pasa kassa' para rabu entar ka Mekkasân. Adhu, mangkèn. Dâri compo' Paragâ'ân ka compo' Blumbungan, dâri Paragâ'ân ka Blumbungan yang biasanya bisa ditempuh 25 menit pon la dâpa' ghulâ ka compo'. Mangkèn 45 menit ghi' ta' dâpa' para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa ya hal yang demikian itu bisa terjadi? Karena ghulâ bân sampèyan tidak mengetahui betapa arghâna bulan Ramadan. Yaktè kaulâ ajunan ka'dinto onèng betapa Ramadan ka'dinto sangat berharga sekali. Maka kaulâ ajunan bhâdhi meninggalkan bulan Ramadan, mesthèna kaulâ ajunan ka'dinto sajân sossa. Dhâddhi, mon ngoca', mon bâdâ orèng ngoca', "Karè bârâmpa arè la tellasan?" Oh, tellasan karè 6 arè aghi', berarti tellasan sè èdântos. Bhidhâ bân orèng mon ngoca', "Wuh, pasa'an la akarè 6 arè," berarti èman ka pasa'anna ghânèka. Bânnè adântos tellasanna. La ra-kèra kaulâ ajunan di sisa terakhir bulan Ramadan, ma' èkoca' karè lora, karena bânnya'an lèbâddhâ pon, ta' ènggi? Dhâddhi, karè nèka mesthèna sè sakonè'an, sè lèbât kan ampon bânnya'an, lerres ponapa bhunten? Ghulâ bân sampèyan nèka samangkèn tellasan sajân semma', sajân bhunga, napa sajân sossa? Mengapa hal yang demikian terjadi? Karena ghulâ bân sampèyan ta' onèng ka arghâna para rabu. Tidak mengetahui betapa besar nilainya. Tidak mengetahui betapa besar harganya. Can sè ghellâ', ghulâ bân sampèyan terjadi disorientasi, hanya mengejar kenikmatan-kenikmatan yang semu, padahal dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-kayyisu," orèng sè cerdas nèka para rabu, "man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut," orèng sè bisa ajâgâ nafsona bân kalakowan neng è dhunnya, nèka kalakowan-kalakowan sè bisa èpolong paghi' bilâ kaulâ ajunan ampon matè. Nèka orèng sè cerdas. Sebab kehidupan di dunia nèka para rabu, ma baina sittin wa sab'in. Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in. Omorra tang ommat rèya antarana 60 bân 70. Ka'ènto pon kaulâ ajunan terbukti Ghustè Kanjeng Nabi 63, Sayyidina Abu Bakar 63, Sayyidina Umar 63 omorra, Sayyidina Utsman ghun sè bâk lanjhâng, Sayyidina Utsman 82, Sayyidina Ali 63, Imam Nawawi 40, bâdâ 43 omorra Imam Nawawi, 43. Ta' dâpa' ka sabidhâk. Nèka kehidupan kita di dunia, sedangkan kita di akhirat bhâkal odi' salanjhângnga para rabu. Nèka. Mangkana bâdâ ca'-oca'an, neng ka'enjâ atarawina 20 raka'at napa 8 raka'at para rabu? 20 èngghi. Èngghi. Bâdâ ca'-oca'an dhimèn, dân kaulâ bâkto mangkat dakwah ka Wonogiri, kan neng ka'issa rata-rata Muhammadiyah para rabu. Muhammadiyah, LDII, MTA, pokok samasjid nèka ghulâ apolong kabbhi. Atarawina 8 raka'at, pa' salam, empa' salam, 8 raka'at, empa' salam. Ghulâ dâpa' ka'issa para rabu kèng ghun asolatta biyasa, solat biyasa. 8 raka'at, empa' salam, ghi' tartil biyasa. Bân ghulâ èpatabâr, "Pak, karena saya ini orang NU, sekarang saya yang mau mengimami sampean semua. Saya kasih pilihan ini, kalau sholat delapan rakaat dengan empat salam, nèka selesainya jam 8 dengan isyaknya. Mon asolat 20 rakaat, ca'an ghulâ, 10 salam, nanti ditambah witirnya, bisa lebih cepat dari ghânèka. Dhâddhi sampèyan mèlèya 8 raka'at kèng abit, napa mèlèya 20 raka'at kèng ceppet?" Dâ' remma jâwâbbhâ orèng, Pak? "Ya, kalau bisa, Tad, delapan rakaat make yang cepet itu." Paè pas itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ontong panjhennengngan asolat 20 raka'at. Tidak seperti saudara-saudara kita yang sholatnya delapan rakaat. Mungkin ada di antara saudara-saudara kita yang sholat delapan rakaat. Tidak apa-apa. Mungkin ka'issa ampon pamangghina mereka. Ya, torè. Tapè sè bhendher pagghun 20 rakaat. Ra'yuna shawab yahtamilul khata', wa ra'yu ghairina khata' yahtamilus shawab. Nèka adat, adab atau etika è dâlem perbedaan. Ghulâ bân sampèyan asolat 20 raka'at, pendapat ghulâ bân sampèyan bhendher, tapè bisa sala. Orèng sè asolat tarawih bânnè 20 raka'at, pendapatta sala, tapè mungkin bhendher. Salana sabâ' kadâ'. Nèka etika perbedaan. Can akal para rabu. Mènabi misalla ghu'-lagghu' neng akhèrat. Sè 8 raka'at sè bhendher, kan ghulâ bân sampèyan abhâjâng 20, ghi' bâdâ karèna 12 raka'at, ta' èngghi? Ghi' abâtè 12 raka'at. Mon kadhâng ngoca', "Mon pas tang andi' sè bhendher ghu'-lagghu' neng akhèrat, engko' abhâjâng 8 pas tang andi' sè bhendher neng akhèrat, kan rogi bâ'na neng è dhunnya sè 12 jârèya, kan lesso." Iyâ, mon dhin bâ'na sè bhendher. Mon tang andi' sè bhendher sè 20, sedangkan bâ'na ghun abhâjâng 8, 12 sè ollè dimma? Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para rabu, inilah kehidupan dunia. Maka sadhâjâna ka'dinto sè bisa aparèng pamangghi-pamangghi sopajâ kaulâ ajunan tidak mengalami pergeseran-pergeseran. Sabâb kaulâ ajunan nèka para rabu tidak tertarik karena ghulâ bân sampèyan nèka ta' onèng ka arghâna. Kadhâng ghulâ bân sampèyan onèng ka arghâna, tapè ghulâ bân sampèyan ta' parcajâ para rabu. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Jhâ' sakènga tang ommat rèya tao, ada keistimewaan apa di bulan Ramadan? Bâdâ ghânjhârân luar biasa napa sè sareng Allah èpatoron di bulan Ramadan? Maka ommat nèka bhâkal ngarep sataon bhenteng nèka dâ' remma sè dhâddhiyâ bulan Ramadan kabbhi. Ampon la ta' ghi' ngarep bâdâ bulân Sabâl, ta' ghi' ngarep bâdâ bulân Molod, bâdâ sobung. Jhâ' sakènga ghulâ bân sampèyan nèka onèng. Ada keistimewaan apa di bulan Ramadan? Maka ghulâ bân sampèyan bhâkal ngarep sataon bhenteng nèka Ramadan kabbhi. Ya, karena ghulâ bân sampèyan ta' onèng. bhenteng, ma' entara sataon bhenteng, èpakon apasa sabulân la aserro luar biasa. Nyamana orèng ta' onèng. Ta' la padâna sapanèka, Pa', panjhennengngan ngaghungè emmas sakilo. Arghâna 3 M. Neng astana sè kacèr ngastanè emmas sakilo, palèng bhunten arghâna 3 miliar. Wuh, mangkèn emmas pas cè' larangnga ta' ènggi. Dhâddhi mangkèn nisab zakaddhâ orèng andi' arta dhâghângan ka'issa' 200 juta lebbi, mon dâ' bâbâ 200 juta enten ta' wajib èzakatèn, karna okorna kanisabbhâ zakaddhâ emmas. 85 gram bân ghulâ èbitong sekitar 221 juta. Dhâddhi, mon ghi' ngaghungè aset dâ' bâbâ 200 juta, ka'dinto ta' wajib azakat. Tatangghâ abdhina ra, jhâ' ghun andi' toko nè'-kènè'an ma' pas kèng ngoca' azakaddhâ. Ènggi ta' pa-ponapa. Tapè mon zakat tidak memenuhi syarat, jatuhnya nanti sedekah tatawwu', maso'en ka sedekah. Dhângo' ta' dâpa'a nisab makalowar daripada dâpa' nisab tapè ta' makalowar. Kan sapanèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para rabu, panjhennengngan ngaghungè emmas neng è astana sè kacèr, sakilo. Bân ngastanè rebbhâ neng è astana sè kanan, satekkem. Èpatabâr ka embi', ra-kèra embi' mèlè emmas napa rebbhâ? Padahal jhâ' saènga embi' nèka pas mèlè emmas ghânèka, makè èkabelli rebbhâ saghalis nèka cè' mendhâng, Pa'. Tapè anapa? Karna embi' ta' tao. Coba jawab, ra-kèra ghulâ bân sampèyan, jhâ' embi' nèka, mon èpatabâri emmas bân rebbhâ, mèlè emmas napa rebbhâ? Mèlè rebbhâ napa emmas? Embi'. Jhâ' èberri'in emmas. Mèlè rebbhâ. Karna ta' onèng, jhâ' sakènga onèng para rabu, maka ghulâ bân sampèyan nèka. Lah, maka sebenarnya kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, sebenarnya masalah terbesar kita sebenarnya bukan di dalam masalah pengetahuan, bhunten. Karna ghulâ bân sampèyan onèng kabbhi, ghânjhârânna orèng hadir ka pangajiân. "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan." Alèngghi sakejjhâ' neng majlis èlmo, ta' nyambi bolpen, ta' nyatet èssèna pangajiân, ghun entar ngèdingngaghi coma, poko' dâpa' ka pangajiân. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairun laka min itqi alfi raqabatin." Lebbi bhâghus ètèmbhâng amardhika'aghi 1000 budak. Ghanimatu majalisi dzikri, hadir ka majelis ilmu ghi' bhuru aèssè istighosah, hadir ka majelis dzikir nèka al-jannah. Bâlessanna orèng sè hadir ka majelis dzikir nèka bâlessanna sowarghâ. Dhâddhi panjhennengngan mon èro-aro bân tatangghâna, "Puh, apa ma' la pangajiân malolo bân arè bân malem, ka bârâ' ka tèmor pangajiân malolo bân arè bân malem." Ollè apa? Mon bâdâ orèng ngoca' nga' ghânèka, Pa', jawab, "Ollè sowarghâ." Ollè apa ngajhi malolo ka bârâ'? Ollè sowarghâ. Ca'na sapa? Kanjeng Nabi. Jhâ' ta' parcajâ. Mon bâdâ orèng ta' parcajâ ka dhâbuna Kanjeng Nabi, Pa', mon pas matè orèng ghânèka, jhâ' bhendhem neng kobhurna rèng Islam, Pa'. Terraghi ka kelenteng kassa'. Ka vihara, papolong bân makamma rèng Cèna. Jhâ' paolo dâ' dâjâ, Pa'. Paolo dâ' tèmor, patoju' mon parlo. Anapa? Ta' parcajâ ka dhâbuna Ghustè Kanjeng. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ollèna orèng hadir ka majlis èlmo, ollèna orèng hadir ka majlis dzikir." Nèka ollè napa? Ollè sowarghâ. Napa polè neng è bulân Ramadan ka'iyâ, tarètan? Ghustè Kanjeng Nabi madhâbu, "Man hadara majlisal ilmi," sapa-sapa orèng sè hadir ka majlis èlmo fi Ramadan, neng è bulân Ramadan, "kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanatin." Maka orèng ghânèka bân Allah è dâlem sabbhân-sabbhân padâ, è dâlem sabbhân-sabbhân tèngka, bânnè tèngka, è dâlem sabbhân-sabbhân soko nèka ollè ghânjhârân ibadah sataon. Dhâddhi panjhennengngan berangkat dâri dâlemma ka ka'dinto tempat, bâdâ sanapa soko? Bâdâ saponapa tèngka? La, sabbhân tèngka bâdâ tello' soko, la è dâlem sabbhân-sabbhân soko ollè ghânjhârân ibadah sataon. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Tapè orèng ma' pagghun sengka sè hadir ka majelis èlmo. Orèng ma' pagghun sengka sè hadir ka majelis dzikir, andi' masalah è dâlem urusan iman. Karna bâlessanna orèng hadir ka majelis èlmo nèka para rabu bânnè bâlessan sè paddhâng ka mata, tapè bâlessan sè bisa èoladhi kalabân kacamata iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto sè partama. Sè nomer dua, daerah ka'dinto bisa maju di antarana èngghi ka'dinto kalabân dukungan para umaro, para pemimpin, para pemerintah. Sè nomer tello' jhughân kalabân dukungan para aghniya, orèng soghi. Bo, orèng soghi donatur nèka penting para rabu. Tempo hari ka'dinto dân kaulâ satu panggung sareng Bapak Bupati Pamekasan yang bertempat di Teja Bârâ'. Insyaallah, Bapak Kepala Desanya asmana Mas Deden atau Bapak Deden. Hadir pada waktu itu Bapak Kepala Desa, Bapak Camat, Bapak Bupati Pamekasan. Bâkto ka'dinto para rabu, Bapak Bupati Pamekasan nèka sambutan bahwa pemerintah Kabupaten Pamekasan ke depan nèka mempunyai visi dan misi untuk menyatukan ulama dan umaro, ca'èpon. Sakèra pamangghi ka'dinto saè ponapa bhunten, Pak? Dhâddhi, dâ' budi keputusan-keputusan strategis Kabupaten Pamekasan nèka dirumuskan oleh dua orang ini, ulama sareng umaro. Setiap bulan di pendopo nèka, dhâbuna Pak Bupati, akan ada pertemuan antara ulama dengan umaro. Padahal abâ'na dhibi' ampon ulama, sapaket nèka, ulama bân umaro akompol è dâlem. Tapè ghi' marabu ulama-ulama laèn, sopajâ beliau toron. Dân kaulâ, karena beliau toron ka'dinto ampon èdântos tamoy neng è pendopo, dân kaulâ kapan ongghâ, ta' mokoddimah ghun ngolok salam, langsung saya sampaikan kepada Bapak Bupati. Nyo'on pangapora, Bapak Bupati. Ajunan ngaghungè misi Pamekasan ke belakang untuk menyatukan ulama dan umaro. Mongghu abdhina ka'dinto korang sèttong, Bapak Bupati. Korang pasèrana? Korang aghniya'an. Korang orèng soghina. Sabâb ponapa? Pabhâghusè program nèka para rabu, ya termasuk para pengurus remas masjid ka'dinto. Pabhâghusè pemerintah nèka andi' program, mon tadâ' dhanana, ta' kèra ajhâlân. Lerres ponapa bhunten? Betapa bagusnya program itu, mon tadâ' anggaranna, ta' kèra ajhâlân. Jhâ' sakadhâng bâdâ anggarna ajhâlân ro-saparo. Napa polè pas tadâ' sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka oleh sebab itu, sè palèng penting untuk bersatu itu yang pertama adalah umaro, napa, ulama, nomor dua umaro, nomor tello' aghniya, orèng soghi. Ada yang keempat jhughân ta' kala penting, napa? Orèng-orèng sè ta' andi', fuqara. Daerah nèka bhâkal maju, sè pertama bi ilmil ulama, kalabân pamanggina ulama. Nomor dua, bi adalatil umara, kalabân adilla seorang pemimpin. Nomor empat, bi sakhawatil aghniya, kalabân pèlagghâ, nomor tello' kalabân pèlagghâ orèng sè soghi. Nomor empat jhughân ta' kala penting ponapa? Bi du'ail fuqara, kalabân du'ana orèng-orèng sè fakir. Dhâddhi orèng fakir nèka para rabu juga penting peranannya è dâlem sèttong daerah. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh sebab itu, karena kesempatan sore arè samangkèn ka'dinto berkumpul è ka'dinto tempat, empat unsur ka'dinto ngèrèng asokkor dâ' ka Ghustè Allah bitalaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Karena kaulâ ajunan samangkèn èrejhekkè'èn sareng Ghustè Allah, bisa akompol è dâlem tempat sè molja, è dâlem acara sè molja, è dâlem bâkto sè molja, è dâlem bulân sè molja, akompol sareng orèng-orèng sè molja, kamoghâ'â ka'dinto sadhâjâ dhâddhiyâ sabâbbhâ kaulâ ajunan èparèngana tambâ'ân kamoljâ'ân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân èsalastarèna abdhina ngonjhughâghi shalawat sareng salam dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Kalabân pangarep ghâ-moghâ'â bâdâna shalawat kaulâ ajunan dhâddhiyâ sabâbbhâ lan-jhâlân kasalameddhân kaulâ ajunan, bânnè namong salamet neng è dhunnya, tapè ghâ-moghâ jhughân èpasalameddhâ sareng Allah neng akhèrat, maso' sowarghâ asareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Para rabu, samangkèn karna ampon pembahasanna dâri adâ' ka'dinto sudah terlanjur masuk kepada pembahasan barometer kunci maju otabâ bhuntenna sèttong daerah. Ka'dinto bhâdhân kaulâ hanya memantik saja sesuai kalabân judul, bahwa samangkèn ka'dinto judulnya adalah tadarus keilmuan. Sè èkoca' tadarus nèka, para rabu, kan pas bâdâ etta'an nèka. Tadarus ma'nana mutawa'ah bainal isnain. Artèna bânnè ghun bi'-dhibi'ân ngajhi samangkèn nèka. Bâdâ sè madâpa', bâdâ sè atanya. Padâ bân orèng darusan Al-Qur'an. Èkoca' tadarus, polana bâdâ sè maca, bâdâ sè nètènè. Nèka tadarus. Karna ngaghungè faèdah salèng. Tadharaba berarti salèng mokol. Tadarasa yatadarasu tadarusan, pas èkoca' darusan bân rèng Madhurâ. Artèna napa? Bâdâ sè maca, bâdâ sè nètè. Bânnè sè sèttonga maca, sèttonga ngakan rèng-ghuring. Bânnè darusan nèka nyamana. Bâdâ kadhâng mon masjid rajâ sè bânnya' anggotana, bhunten ghi' alèng-lèng sapanèka. Bâdâ kadhâng mosolla-mosolla masjid nènè' kènè' otabâ sakonè' sè adarusan pas ghântèyan. Sèttonga maca, sèttonga kalowar ngakan rèng-ghuring. Marè, "Taqabbalallahu minna wa minkum. Allahumma taqabbal ya karim." Bâdâ karèna, kè? Iyâ, bâdâ. Kalowar sè ngajhi, sè ngakan rèng-ghuring karè aghântè. La bâk malem, la tadâ' sakalè karè bi'-dhibi'ân. Ghântè rèng-ghuringnga èkèbâ ka dâlem. Sambi maca, sambi ngakan rèng-ghuring. Bânnè tadarus. Sè èkoca' tadarus nèka salèng tètènè, sebagaimana yang dilakukan Rasulullah dengan malaikat Jibril. Al-Qur'an nèka, para rabu, mungkin kaulâ bân sampèyan akan bertanya, Al-Qur'an nèka diturunkan ka bhumè nèka munajjam, ècècèl. Setiap ada permasalahan, toron ayat. Setiap ada permasalahan, toron ayat. Setiap ada permasalahan, toron ayat. Lantas, susunan Al-Qur'an sè nga' samangkèn ka'issa, mulai dari surah Al-Fatihah sampai An-Nas, ka'issa susunan itu didapat dari mana? Ka'issa tauqifi. Rasulullah nèka memang Al-Qur'anna toron. Setiap ada permasalahan, toron ayat. Tapè setiap bulan Ramadan, Ghustè Kanjeng Nabi nèka nyettor bacaan dâ' ka Malaikat Jibril, adarusan sareng Malaikat Jibril sesuai dengan susunan yang ada di tangan kita sekarang. Nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, dhâddhi, sè èkoca' tadarus nèka usaha areng-bhâreng, bânnè bi'-dhibi'ân. Mangkana dân kaulâ hanya memantik saja. Sehingga ka'dinto kan maghrib karè sajhâm 3 mennit. Mungkin dân kaulâ 15 mennit aghi' materi, lastarè ka'dinto ngèrèng panjhennengngan sè bhâdhi marèksanè. Pertanyaan bebas. Dân kaulâ ta' wet-rowedhâ. Pertanyaan nga' napa'a bhâi bebas. Bisa èjâwâbbhâ, ghi' ta' bisa, èotangnga. Pola mè' bâdâ è kèyaè sè bisa ajâwâb ta' pa-ponapa. Karna bânnè pas kèng polana èkoca' kèyaè, èkoca' penceramah pas bisa kabbhi, Pak. Enten bâdâ ta' bisana kèya, ta' ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Tan-tarètan, kunci majunya suatu daerah nèka, di samping sè ghellâ', di samping bâdâ empa' unsur, ulama, umara, aghniya, fuqara. Okorna ponapa? Dhâbuna ulama, "Inna bina'al watan la yatimmu illa bi bina'id din." Membangun suatu daerah itu tidak akan sempurna kecuali aghâmana èbângon kaadâ'. Kecuali perbaikan itu dimulai dari perbaikan dari sisi keagamaan terlebih dahulu. Bhunten, perbaikan infrastruktur, jhâlânna bhâghus, masjiddhâ bhâghus, bangunan-bangunanna bhâghus. Ka'dinto jhughân saè, tapè apalah arti masjid sè bhâghus, apalah arti jhâlân sè bhâghus, apalah arti bangunan-bangunan sè bhâghus, mon èssèna ta' bhâghus, kan tadâ' parlona, lerres ponapa bhunten? Ta' la padâ bân panjhennengngan, paghântengngè panjhennengngan, palarangè panjhennengngan aghâbây bangunan, mon èssèna sapè, pagghun anyama kandhâng. Ngabi' bârâmpa bâ'ân aghâbây? Ngabi' 2 milyar, kèng èyessè'èn sapè. Masa anyama aroma, anyama napa pagghun? Anyama kandhâng. Maka memang infrastruktur masjid yang baik itu memang bagus. Mènangka perbaikan, lorongnga hot mix kabbhi, lorongnga ècor kabbhi. Kèng masyarakat, anak-anak mudanya, remaja-remajanya, alhamdulillah, neng ka'ènto terbentuk remmas dan kaulâ Ustadz Hendri ka'ènto sè dâpa' ka compo', èngghi daripada neng-neng è ghir lorong, mending buat kegiatan è masjid. Ka'dinto sè sèpa' para rabu. Paghi' ka'dinto bhâkal bâdâ pètto' golongan sè bhâkal bâdâ neng ong-naongnga Ghustè Allah, "Yauma la dhilla illa dhilluh." Di antarana napa? "Rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masjid." Orèng sè atèna ahubungan, aghântong dâ' ka masjid. Nèka. Maka caranya bagaimana kita sebagai penggerak-penggerak è dâlem agama Islam nèka? Para takmir-takmir masjid, carana dâ' remma. Kaulâ ajunan èstona para rabu, ta' parlo nyerrang dâ' ka kegiatan-kegiatan sè bâ'-jubâ' ghulâ bân sampèyan ta' parlo nyerrang. Ngèrèng kegiatan di masjid kaulâ ajunan hidupkan, ngèrèng kegiatan di masjid buat lebih meriah daripada kegiatan-kegiatan yang tidak ada faedah. Buat kegiatan di masjid nèka, kegiatan yang baik nèka lebih terkesan daripada kegiatan-kegiatan yang tidak baik, maka kegiatan yang tidak baik akan mati dengan sendirinya. Karena terkadang sakèng polana ca-kanca dhât-ngodâdhân nèka sakèng polana ta' andi' pamèlèyan para rabu. Masjid sudah tidak makmur. Kegiatan Karang Taruna pon la ta' ajhâlân. Akhèrra dhât-ngodâdhân ghi' ghun apol-kompol neng è ghir jhâlân. Mènabi kegiatan masjid hidup, kegiatan Karang Taruna hidup, kegiatan sosial hidup, maka bâdâ pèlèyan buat meriah, buat terkesan, maka kegiatan-kegiatan yang buruk akan mati dengan sendiri. Tapè mon dhât-ngodâdhân nèka ghun èlang-lang malolo, ambu na' jhâ' nga' jârèya bâ' cong ambu, tapi tidak ada pilihan yang baik di antara itu, akan melarat nèka. Malah malarat. Dhâddhi nèka para rabu, dhâddhi suatu daerah itu akan èkoca' daerah sè saè, mènabi èssèna bânnè, memang infrastruktur, bangunan, jalan nèka memang bagus, tapè ada yang lebih penting daripada itu. Bâdâ orèng, roma nèka sè èkoca' rumah tangga nèka para rabu, mon è dâlemma nèka, makè romana nè'-kènè', è dâlem èssè suami yang bertanggung jawab, èssè istri sè abhâktè dâ' ka sè lakè', èssè ana' sè toro' oca', makè romana nè'-kènè' èkoca' rumah tangga, makè tadâ' tanggana. Èkoca' rumah tangga. Kèng makè romana ghântheng mon è dâlem sè lakè' bân sè binè' lako atokar malolo. Ca'na sè lakè', "Oh, ketthang jârèya." Pagghun lako atèng-kalèttèng malolo. Pas ca'na sè binè', "Oh, napa?" Mosèng jârèya, misalla, misalla. Aghânèka roma napa kebun binatang ghânèka? Ma' èssè kèban neng è dâlem. Allahumma shalli ala Muhammad. Paghânthengngè bângonna, ngabi' amilyaran, mon è dâlem èssèna orèng sakè' anyama roma sakè'. Napa polè sakè'en sakè' psikis, sakè' jiwa, anyama roma sakè' jiwa. Nèka tan-tarètan. Mangkana membangun suatu daerah itu, dhâbuna ulama, yang paling, yang harus pertama kali harus diperbaiki, nèka urusan keagamaan. "Inna bina al-watan la yatimmu illa bibina'id din." Membangun suatu daerah tidak akan sempurna kecuali èbangun dari segmen keagamaannya terlebih dahulu. Bân panjhennengngan ta' mabi ter-kobâtèr, sadhâjâ para takmir ta' mabi ter-kobâtèr. Napa'a bhâi nèka para rabu mon èkalako, mon ètoghuwin, pagghun paddhâng ollèna. Mon la ètoghuwin, mon èkalako, pagghun paddhâng hasèlla. Abdhina ampon sudah lama berjuang, Lora, ma' pagghun ampon. Apapun itu, ketika kita usahakan, ketika kita kerjakan, mostè paddhâng ollèna, mostè paddhâng hasèlla. Jhâ' rèngan Ghustè Allah nèka para rabu, bukannya tidak bisa. Allah nèka mengislamkan orang sedunia nèka bânnè ta' bisa. Dâ' remma dhâbuna Ghustè Allah è dâlem hadis qudsi, "Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, ma zada dzalika min mulki syai'a." Jhâ' sakènga orèng sadhunnya nèka, molaè dhâri bun-adâ'ân manossa sampè' ka bun-budina manossa, dhâddhi orèng sè palèng tako' ka sèngko' kabbhi, dhâbuna Allah, ajârèya ta' nambâi ka tang kasoghiyân, ka tang kamoljâ'ân tekka'a sakonè'a. Sabhâligghâ, "Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin." Jhâ' sakènga manossa sadhunnya nèka kabbhi dhâddhi orèng sè palèng ama'siyat ka sèngko' kabbhi, dhâddhi orèng sè palèng dhârâka ka sèngko' kabbhi, ajârèya ta' ngorangè ka tang kamoljâ'ân tekka'a sakonè'a. Dhâddhi, sè èoladhin sareng Ghustè Allah bukan hasilnya, tapè usahana. Dhâddhi, ngèrèng kaulâ ajunan selalu usaha, selalu semangat untuk menghadirkan kegiatan-kegiatan yang positif neng è masyarakat. Cepat atau lambat, kegiatan-kegiatan dan kebaikan-kebaikan itu akan segera hadir di tengah-tengah masyarakat. Kaulâ bân sampèyan mon ngantang mangkèn. Enga' Kè Musleh Adnan ka'issa. Biyasana kan ka'dinto setiap tahun Kè Musleh Adnan sè ngèssè'è ca'èpon, èngghi. Kèng samangkèn beliau parappa'na kasongkanan, rajina parappa'na songkan, ngèrèng du'aaghi, ghâ-moghâ dhuli èpamanggi'â bukona tamba, dhuli èangka'a panyakèddhâ sareng Ghustè Allah, èparèngana kasehatan sè samporna, saèngghâ bisa aladhinè kaulâ ajunan polè. Nèka para rabu. Beliau ka'dinto. Dân kaulâ mèreng dhibi' ka'dinto. Dhâri tatangghâna beliau bâdâ asmana Ji Karim. Kè Musleh Adnan ka'dinto mokka' istighosah sè samangkèn possa' ka'issa, sè samangkèn aèbuwân ka'issa. Beliau memulainya dari tahun 2002. Sè amèt dâ' Kè Suyuti nèka taon 2002. Beliau mator, "Abdhina terro mokka' istighosah." "Iyâ, Cong, poko' kowat bâ'na." Dimulai dari tahun 2002, waktu itu jemaahnya hanya lima orang. Terros kalèma, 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 abit sè kalèma lowang sèttong karna la ta' kowat. Karè kaempa, molaè taon 2002. Buru taon 2020, samarèna corona kassa, istighosah sè paleddu' bânnya' enga' mangkèn. Bârâmpa taon? 20 taon mau memulai nèka para rabu. Dhâddhi, para takmir masjid, para remas masjid, kegiatan nèka torè la toghuwi. Kita belajar daripada kegiatan kolom, kegiatan kamrat neng masyarakat nèka. Kan omorra ampon polowan taon, bâdâ sè bellâsân taon, bahkan bâdâ sè lèkoran taon. Ah, nèka neng ka'dinto kegiatan enga' nèka, nèka dimulai dari taon 2014 ya, pon nèka. Dimulai dari taon 2014 sampè' samangkèn nèka alhamdulillah èparèngè istiqomah nèka. Dhâddhi, pa'-napa'a nèka mon ètoghuwi para rabu, apapun itu, mon ètoghuwi nèka bhâkal paddhâng ollèna. Pon, saka'dinto saos sè bisa èpadâpa' sareng bhâdhân kaulâ.